Ibá RNC News. Aijja 14 tarík Novembor 2014 cúkkurbaror hóbor. Añí Nur Muhammod Arkani, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. RNC News ottú Rohingya hóboror surkí. 12 tarík Novembor Bormar Naypyidaw mazé Rohingya ókkolor babote toskera. Bormar thour ókkole hórtal gorér, Obama dorhar nái. RNC News ottú Rohingya hóboror tofsil. Goto foruwa 12 tarík Novembor 2014 Bormar Darul Hókumot Naypyidaw mazé ASEAN or uggúa salana jolsa óiye, zibár mazé duniyair boro boro dec ókkolor sódor ókkol házir óiye. Ér bútore ek nomborot Raciyar wozire azom, dui nomboror mazé Amerikar sódor Barak Obama, tin nomboror mazé Japanor sódor, sair nomboror mazé Indiyar sódor, fañs nomboror mazé Ostreliyar sódor, só nomboror mazé Niu Zilendor sódor, háñt nomboror mazé Koriya Junubiyar sódor, añctho nomboror mazé Sinar sódor házir óiye. Ar no nomboror mazé tamam duniyair haz karbaror zeggúa niki zimmadar asé, íba házir óiye. 10 nomboror mazé Kabakul Azamar sekretari ibá Ban Ki-moon asé, íba házir óiye. 11 nomboror mazé añárar Asia Tiger zibá niki benkor rois asé, íba yó házir óiye. Ar ejlas íba cúru óibar age Ban Ki-moon zibá niki asé, íba midiya ókkolloi kessú hotábattári hoiyé dé éçe. Ban Ki-moon ekkán hotá hoiyé dé, Bormar hókumotottú Rohingya ókkolor hókore furafuri doonnán tar uore zoruri dorhar. Ér bútore hók ókkolor bútore hoekkán jinis deháiye, zeén niki amiyota mapuni asé, héndilla haz karbaror lain ziín niki asé, íin beggún kúli doon. Rohingya ókkol zendilla oinno koum ókkol tamam decór agafisá gúrafira gorí farer, héndilla Rohingya ókkolor yó gúrafira gorí nizor nizor haz karbar goríbolla ejazot doon. Ítara zedún hók ókkol oinno koum ókkole far, héndilla Rohingya ókkolor yó hók íin doon sa, eén hoói niki hoiyé. BBC r uggúa midiya íbaye sóal gorédde, jonab Ban Ki-moon sáb, Borma hókumotor sódore ar Bormar decóitta ókkol ziín niki asé, iíne hoódde, Bormar decór bútore honó Rohingya nái, ziín niki asé íin beggún Bangali, eén hoór. One Rohingya hoódde lofzó íba estemal goródde óile íba hontú estemal gorór? Híanor juwabor mazé Ban Ki-moon ye hoódde, Bormar decór mazé ziín niki musólman asé, iín óilde Rohingya nosolor musólman. Tamam duniyaiye hítararé Rohingya hísabe siné, UN e yó taráre Rohingya hísabe siné, aññí uggúa UN or zimmadar hísabe, aññí yó taráre Rohingya hísabe siní, hítararé aññí Rohingya hoiyúm, sárme yó hoói zaiyúm. Ar e hotá zettún niki Ban Ki-moon hoiyé midiyar juwabor mazé, Bormar decór bútore Mog, Borma thour ziín niki asé, iín beggún becá-becí naraz ói giyói. Guinea and Sierra Leone. The international strategy is working. At the same time, people are dying every day. I thank the many countries, including Amerikar sódor Barak Obama goto ratiya Bormar Darul Hókumot Naypyidaw mazé aái foóñssi gái. Ar 13 tarík Novemboror mazé e sódoror tokrir óibo. Kintu héçe ekkán bicí dorhari hotá baár mikká arekkán neeli giyói dé, Bormar hókumotor thour ókkolor sóddar zibá Wirathu asé, híbaye nizor lockor thour ókkolóre, Mog ar Borma ókkolóre uskai diyóre, Obamar hélaf nara lagaibólla bóli rastar mazé nelai diyé. Narar mazé hoódde Obamar dorhar nái, Obama hoódde íba musólmanor ikká torofdari gorér, añára Obamare nosai, eén hoiyóre rasta rasta fusthar loiyóre thour ókkole gúrafira gorér.